Баймак районының Икән авылы каршыһында Талкав күле буенда Урал Батыр эпосын башкарусы балалар 5-нче Бөтә республика бәйге конкурсына йыелды. Башкортстан мәгариф министрлыгы үткәргән был сара 57 төркемгә тупланып килгән 200дән ашу яшь сәсәндәр өчен зур мәктәп. Урал Батыр нәдәре, шул иманға юсыйма, белегесі қадырын. Ей туған тел, сәсәнлікке туған тел, әсә өтінен сәсәп, ешеу тәуімен туйған тел. Минің туған телімдә әсә өті тәмі бар, батырдар көз ғайрәті, ақа қалдар ғамы бар. Таңғысығы тәміне, таң ярсығы еміне, күдін асқан сәскәлер, хиңә тәсбих әйтәләр. Oşu konkurs men aytam endi. Үзеннән үзе кем булырга тиеш икәнлеген әйтеп тора. Бында бер ниндәй пропагандала кирәкмәй. Кем үзенең әйтәйек кан кардәш һәм шул ук вакытта үзенең бuna тоюмы менән үзен башкорт Урал токымына якын икәнен үзе һизеп тора һәм бuna сәхнәлә улар бөтәһлә әйтеп тора бит инде. Бuna без Урал Батыр Хәүбән һәм шул ук вакытта Хумай ундагы иң матур әйтәйек образдарды улар дәвам итәргә әзерләнәләр һәм шуның менән был конкурстың әһәмияте. Шуннан һуң мин тагыла шуны әйтер идем. Елдан-ел уның географиясы киңәя. Әгәр дә тәүге елларда ни бары 12, 16, 18 генә район һәм кала катнаша, менә бүген үзегез күреп торасыз бит инде 56 команда катнаша. Мәдәният һәм милли сәясәт министрлыгына был башлангыцка әүдем катнашырга тора инде. Улар менә икенче этап итеп декабрь аенда башка төрки дәүләтләреннән дә сәсәндәр вә сакырып монда ярыш үткәрергә әзерләнәләр план буенча. Урал Батырды башкарусы сәсәндәрме? Урал Батырда һәм башка кубайларда башкаручыларның ярышы үткәрергә. Бу безнең Башкортстанда Тюрксой ярдәме менән үткәрергә ниятләнәләр. Бу бик яхшы күренеш һәм менә ошо күренештең мин уйлавымса инде безнең менә Урал Батыр балаларның һөйләүеннән башланган эш яйлап төбәк арага әверелеп, төбәк аранан инде халык ара бер бәйгегә әверелер дигән өмет калам. Урал Батыр эпосын 1000 юлдан артык якка һөйләгән балалар конкурста катнаша ала. Башка елларда 2000, 3, хәтта 4000 юл ятлаган балалар да булды. Башкортча гына түгел, русча, инглизчә, төркчә һөйләгәннәр дә бар. Һәр бәйгесе менән осрашу жюри өчендә, бөтә катнашучылар өчендә кызыклы һәм фәһемле. Балаларның кулында башкорт теле һәм әдәбияты дәреслекләре, башкорт халык иҗады томдары һәм Урал Батыр эпосының яңа басмалары. Кешегә кол булырһың. Был бәйгелә тәүге тапкыр катнашабыз. Тәүдә кала бәйгеһе оештырганда без дә үзебездә шундай максат куйдык, сын мәгънәһендә Урал Батыр эпосының йөкмәткеһен генә ятлап түгел, уның истәлеген аңлап, тарихын аңлап, телгә мөхәббәт тәрбияләп, гомумән илгә, уның шәхестәренә, бөек шәхестәренә мөхәббәт тәрбияләргә тырыштык. Зур үземнең хыялым, теләгем булды. Ошо эпос буенча уның менә истәлеге, фәлсәфәһе буенча күп эзләнүләр үткәргән галим, филолог, тарихчы Салават Галләмовты мин ситтән генә беләйнем, уның китаптарын,
Jurnalda sıqqan бүтә нидәрен, газеттердә sıqqan мәкаләләрен һәр вакыт укып күзәтеп барам, кыркып алып йыеп барам. Шул тиклем минем теләгем булган уның үзен күрергә һәм мин шул менә ошо максатыма ирешү менән беренчедән шулай ук бәхетле булдым. Оның мен якындан таныштым, фикердәр алыштым. Һәм мин ошо тарафта хәзер укучылар менән безнең кала ерлегендә үскән укучыларның әлбәттә бына рухтары, телдәре икенче төрлерәк әлбәттә. Шулай булса да, уларның бына ошо кимәлдә эшләтү мин эшен башланым, бу юнәлештә алдым. Без монда кәеф сафа коруды бер генә максат итеп тә куймабыз. Һәр бер сыгышта караганда бүтәннән дә ниндәйдер бер төпкө, тәрәнге, ниндәйдер бер бына фәлсәфәви ни эзләйбез, караш эзләйбез. Бына укучылар да шул ук нидә икәннәр, мин тоеп, каванып йөрим бергә улар менән. Салават Галләмов, телче. Урал батыр эпосы башкорт халкының милли фәлсәфәһенең нигезе. Эпос бай һәм тәрән йөкмәткеле мифологиябызды туплай. Таҗетдин Ялсыгыл, Байык Сәсән, Салават Батыр, Рәми Гарипов, Тимер Юсупов кеүек шагыйрьләре булган. Ырубыз безнең әйле, яшәгән еребез ямле. Әй буйларынан килдек, Туган районынан кайнар сәлам килтердек. Янем тәнем менән һәргә, дуга кыламы барыгызга, именлек һәм сәламәтлек, бирен Ходай барыгызга. Бездә алда буеннан йыелгандар балалар, гыйбемлеккә, гаделлеккә, һөнәргә һәм яхшылыкка өйрәтә бит булурын, өйрәтә бит булурын. Шулай булган. Гимназия бит тә матур охшатабыз моң илендә, академик, музыкант, композитор һәм артист, укытучы, итәкче, язучылар бар бездә. Бына ошо изге йортта бетә берләшкән, дуслар һәм тугандар булып яулайдар белем урын. Һай! Борындан кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә коры йөр, барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган ти бер урын. Унда булган ти борын, Янбирде тигән карт менән, Янбикә тигән бер карсык. Кайда барһа уларга, ул урында юл асык. Growing daily, growing weekly, both the children grew judicious. Only 12 years old was Shulgan, and 10 years of age was Ural. I will ride the lion, one said. I'll go falconing, said the other. As no rest they gave their father, Yanbirde admonished, saying, You, my sons, my dear children, you black apples of my own eyes, till your milk teeth all have dropped out, till you are strong enough in body. You shouldn't handle the sukmar, you shouldn't go hunting falconing, you should never ride the lion, for your time is due to come yet. Meanwhile, eat what I deliver, meanwhile to us you are ordered. Master riding, saddle a roebuck, master falconing, said the falcon. Öncelerin öncesinde köşeğinin olmadığı, gelip avak basmadığı, o taraflarda kururu, varlığını hiç kimsenin bilmediği,
dört tarafını deniz sarmış, varmış debir var, orada varmış deskiden, yen bir de atlı atavla, yen bike atlı bir ana yaşavır gitmişlerdi. Burundan kişi madar bulmagan, kilip ayak basmagan, ul tirele kuruyur barlığın hiç kim bilmegen, dört yağın dingiz uratkan bulgan tey bir uran. Unda bulgan tey burun, yembirde tigen kart menen, yembike tigen bir karsık. Kayda barha ularga, ul urunda yol asık. Күбейен тотып һунарҙан, атта әсәһе ҡайтҡанти, йола буйынса күмәкләп, табын ҡороп дүртәүләп, бар йәнде ботарлап, бар ашҡа ултырған, арала һүҙ сыҡҡанти. Ашағанда уйланып, Урал былай тигәнти. Атай мына бейәнде, ҡасып һинән боҫһа ла, йән аямай ҡысһа ла, Хис ҡотҡармай тотҡанһың, барына бысаҡ һалғанһың. Беҙҙе шулай берейән килеп эҙләп тапмаҫмы, беҙгә бысаҡ һалмаҫмы? Һәр баланың күңел түрендә Урал батыр мәңге үлмәһен. Осон дауыл, үтен дауыл, яҡты усаҡ мәңге һүнмәһен. Урал батырҙың төйәге данлы бер ян еренән, ырыуым ҡарағай ҡапсаҡ, бапсаҡ беҙҙең тоҡомонан, Әминбәк улы Руслан. Арабыҙ сәскә аяҡтар, тамғам усаугыз бизмән, ата-бабаларымдың еті быуынан, онотмай яттан беләм. Килдек һеҙгә йыраҡтан, әсән тигән йәннәттән, иген иккән төбәктән, Бабич атлы шағирле, изгелекле төбәктән. Бабич батыр ир ине, ил эсендә бер ине, халҡы өсөн үлергә әҙер торған ир ине, әҙер торған ир ине. Афарин. Яҡташтарға алмашҡа яңы таланттар тыуыр, ошондай балалар менән киләсәк матур булыр. Эй дуҫтарым, һеҙгә әйтәм, ҡобайырым һеҙгә булһын, үҙ ырыуың тарихыңды өйрән иҫеңдәге булһын. Үҙ ырыуың тарихыңды өйрән иҫеңдәге булһын. Ырыуым минең дан ырыу, ете быуынымды беләм, ете быуынымды юллап, тарих төпкөлөнә еләм. Ете быуынымды юллап, тарих төпкөлөнә еләм. Ырыу башым бик тәрәндән, тарих төпкөлөнән тыуған, ата-бабам уңғанлығы, зирәклеге миндә ҡалған. Ата-бабам уңғанлығы, зирәклеге миндә ҡалған. Ҡаф тау артынан йәншишмә һыуын урау тапҡанти, һағынып илен бик тиҙ ҡайтҡанти, тереклек һыуын уртлап үберкән, сарсаған ергә уны һирпкән. Бына шул заман донъя йәнләнгән, йәшәү йәмләнгән, балалар тыуып, быуын алмашҡан, кеше бәхете күктәргә ашҡан. Йылы-йылы яҡтарҙа, алыҫта-алыҫтарҙа, күп булһа ла ашарға, барлыҡ ти ҡош-ҡорттарға. Улар унда зарыҡҡан, күңелдәре болоҡһоған. Иртән генә тороп та, кисен генә ятып та, төрлө уйҙар уйлаған, тыуған яғын һағынған. Һымай быны күреп тә, йөрәккәйе янып та, үҙәккәйе һулҡылдап, башҡынайы былҡылдап, һарыларға һабышҡан, ауырыуға һарышҡан. Урал батыр эпосы бик ҡатмарлы фәлсәфи әҙәби ҡомартҡы һәм ысынлап та аны йәш саҡтан уҡырға һәм белергә кәрәк.
шуны шуга карата Балалар ул нисек аса, нисек аңлай, шуны төшенмәкче булаһыгыз. әй нисек мына ниндәй мин китап язганда миңа кирәк нисек икенче китап укучылары Урал батыр эпосын аңлайлар. Миңа кирәк аудитория, ниндәй телдә мин язарга тиешмен. Чөнки өлкән кешеләргә, кем фәлсәфә белән булыша, уларга бер тел белән язарга кирәк. Ә менә яшь балаларга икенче тел белән язарга кирәк. Һәм күп кенә менә укытучылар миңа мөрәҗәгать иткәйди. Һин балалар өчен матур гына әйтеп, кыскаса гына Урал батыр эпосында яткан мәгънәһен yetkirilik itip kitap сыгарһаң безнең мәктәп өчен бик шәп булыр инде. Менә шул максат белән инде мин килдем, менә карарга нисек балалар үзләре ниндәй дәрте бар, шул Урал батырга нисек улар бәйгелә катнашалар. Һәм мин бик аптыраным, чөнки мин бик шатмын. Шул тиклемне дәрт безнең балаларда бар. Һәр Урал батыр безнең хукуматны аңланулар, һәм укытучылар да бирә аңланулар. Шүлгәннә 12, Уралына 10 тулып, берһе арыслан менәм тип, берһе шыңкар сөям тип, мадаһына тейгәнһең. Икеһен дә сакырып, былай тип әйткән ти. Икегез дә баламһыз, күземдәге карамһыз, тешәр сагыз узмаган, быуныгыз катмаган. Мин ни бирһәм ашагыз, мин кушканды эшләгез. Сыйырсык күнегергә һыбайга, ана булан менегез. Сыйырсыктың туына Ягылбайды сөйегез. Һауһаһагыз уйында, ана акһыу өсегез. Капырсакка тутырган, кандан авыз тартыгыз. Тип буларга тагыла, йола өйрәтеп куйган ти. Күп ян тотып һунардан ата-әсәһе кайткан, йола буенса күмәкләп, табын кырып дүртәүләп, былар ашка ултырган, ашаганда уйланып, Урал былай дигән ти. Атай бына был янды, һинән касып бызгала, ян аямай кысала, һис коткармай тотканһың, муйнына бысак алганһың, безне шулай берәян. Килеп эзләп тапмасмы, безгә бысак алмасмы? Хулга китһәң юл буе, уен, көлке төн буе. Кайгытлык күрмәйенсә, барлыгын да белмәйенсә, рәхәт яшәй байманда. Бүре, харык яланда, төлке, тавык урманда. Бергә яшәп, дус булып, самрау кушка баш иеп, яшәй торган бер ил бар. Яхшылыкка яхшылык кыла торган йола бар. Егет, һүзең тыңланым, эссереңдә аңланым, шулайдыр дип уйланым. Мин бер батша кызымын, кызларының зурымын. Егет, уй булһын, бер зур майдан кырайым, батырлыгыңды һанайым, шунда даның күрәйем. Бузатым бар йөрәктә, әсәм биргән бүләккә, майданыма шул килер, батыр булһаң, ул белер. Майданымда бузатты, кулыңа алып менәлһәң, ияренең кашыннан булат кылысын алалһаң, шундай батыр булалһаң, бузым бүләк кылайым. Атама әйтеп туй яһап, үзеңә яр булайым, дип явап биргән ти. Шүлгән быга күнгән ти, һамай майдан йыган ти, ак бузын сакырган ти. Күк-күкрәп шау килеп, ердә дауыл куптарып, тау-таш каяктарып, бөтәнгә шым һалып, йондыз һымак атылып, ак буз тупар атлыгып, күктән килеп төшкән ти. Һамай һылу алдына килеп башын әйгән ти. Ак буз шунда туктаган, бөтә майдан һокланган, һыртына ияр һалынган ти. Ияренең башына алмас кылыс тагылган. Иярәнең кашы алтын, югәненең башы алтын. Колагын бездәй кадаган, ялын кыздай тараган, баш күнәктәй танаулы, харымһактай асаулы. Карсыга түш, тар бөер, еңел текә тояклы, куян күзле бакыр күз, кысыр йылан тамаклы. Урайы куш, яңа глаз, муендары бер кылас,
Кайгыр бүркүт кабаклы, текә басып, баш ташлап, йылгыратылап бышкырыр. Кылактарын кайсылап, алан-юлан караныр. Алгыр бүре күзендәй, күз бәбәген сылатыр. Ауызлык сәйнәп ярһудан, ауызларын күпсетер, елһә коштай елпенеп, артында саң уйнатыр. Осраган бер кешене хайран итер, уйлатыр. Бына ошондай акбуз ул, күз күрмәгән ят буз ул. Гыйният Кунафин, Урал батыр эпосын өйрәнеп, без үз-үзебезне хөрмәт итә башланык. Горурланам, горурлыгым бик Урал таулай, башкорт илләрендә яшәп, һөйнербез тагыла, шатланышык илдәр мин, күкләр аяз сагында, һөйнһен әсә балаһы, атынганда тагында, көнләшһендәр безгә карап, тагыла, кунакка килегез безнең курайлы Гөлстанга, бәхеткә төрнеп яшибез, ирем Башкортстанда. Идерәп ята тау башында, күп қалаға баш қала, өфе тиген таш қала, өфе тиген баш қала. Шул баш қала уйнында, ике елға уйымында, йөрәгебез түрендә, ардаклылар уйнында. Кадерленән кадерле, туган укол йортыбыз, Рәми атлы ир уламан, исемен йөртәбез. Башкортстан туган илем, һин газиз атай салым, һин дә үстем, һин дә тудым, һин уйдарым булмышым. Яратам республикамдың, мәңге шат көләс халкын, бер касан да онытмас ул Уралга биргән антын. Йөрәгемдә иң түрендә, һин газиз башкорт телем, гәрәбәләй һәр һүзендә ярылып тора гыйлем. Үз телемдә һөйләшәмен, үз илемдә көн күрәм, башкортымдың баш йорты ул, эй газиз республикам. Аскан иле, осабалар иле, хаклай күпме тарих үткәнде, ил агаһы кирәй мәргәнде, белә бетә башкорт иләве. Тарих булып ташка басылгандыр, салаваттың бездә булганы. Кыйгады һәм кабыяр, кадансы һәм кушкилде, Сураш һәм Үтәш дигән авылдарды үтеп киткән безнең башкорт батыры. Күпме елдар аскын башкорты үз телендә укый алманы. Үз теленнән мәхрүм ителгәс, ситят булды уга ватаны. Килеп еткәс аскын yerine, замананың ыңгай елдәре, белем алгас эссе телендә. Рух уянды халкым күңлендә. Шатланып та, горурланып та, өндәшәһем килә барыгызга. Яратамын туган yerimde, яратамын туган телемде. Караһалар кайһы вакыт, бар мәтәе башкорт аскында. Бар тимен мин, горур гына, иле өсөн янып, көйеп барган башкорттар бар аскан yerinde. Башкортстанның халык сәсәне Мөхәммәтшә Бурангулов 1910 елда, bundan 93 ел элек, Баймак районы 2-нче Эткыл авылында яшәүче Хәмит Сәсәндән һәм оның кияве Идрис авылында яшәүче Габид Сәсәндән Урал батыр эпосын язып ала. Бөтен тормышын башкорт халкының авыз тел иҗадын өйрәнүгә арнаган Мөхәммәтшә Бурангулов өчен бу ике сәсән менән очрашу сикһез бәхет була. Улар менән аралашу өчен вакытында, мөлкәтендә йәлләмәй ул. Хәйрын, атын һатып Баймак ягына юллана, сәсәндәрнең каршыһына
2 айга якын утырып, тәфсилләп эпосты түкмәй-сесмәй язып ала. 2 сәсән, береһе әйтеп җиткермәгәнде, икенчесе ялгап, галим сәсәнгә эпосты һөйләй. Уларның башкару осталыгы ла гаҗәеп халыксан, еңел, шаян һәм хисле була. Урал Батыр эпосын башкарган яшь сәсәндәр бөек 2 сәсәндең туган ягында, эпостың язылып алынган yerендә булды. Хәмит сәсәндең нәселдәре бай хисле, нескә күңелле, шигъри телле кешеләр икән. Хәмит сәсән улдарының береһе Алтынхужа Хәмитов, ул якта танылган лирик шагыйрь булган. Уның кызы Сәлимә инәй бик юр һүзле, хәбәрен шигъри калыпка һалып һөйләшүсе. Хәмит сәсәнгә охшап торган шигъри тел менән һөйләшүсе Данил исемле 11 яшьлек егетте кардәшләре олылап тора. Сит кешеләр санаһына ултырмайым, атакай, атайым, әсәем, хушығым, атайым, әсәем, хушығым. Бүгінгі күндә Хәмит сәсәндің көндәрен һәм Урал Батыр эпосын һөйләү безгә иң кызыклы көндәрде, иң бәхетле көндәрдің берен хәтерләтә. Быга тиклем әле Хәмит сәсән тураһында таныштыргандар, һораштыргандар юк ине. Бүгенге көндә бөтен Башкортстан Республикаһының Хәмит сәсән менән кызыккануы безнең өчен бәхеттәрнең бәхете булып тора. Менә күрәһегез, Хәмит сәсәндәрнең yeğenleri, yeğenserderi менән тора мин. Хәмит сәсәндән, тимәк, 2 улы, бигрәк тә Аллаяр, Килдияр. Менә бүгенге көндә Килдиярдың тукымдары бик күп килгән. Тимәк, Килдиярдың yeğensәре, кызы, бына тора Сәлимә Килдияровна, Алтын Килдияров, тимәк, бүгенге көндә юк инде. Шулай да ул безнең күңелдә бик нык хәтердә калган. Чөнки без аны лирик шагыйрь дип атай торгайнык. Урамда китеп утырганда ла шаяртып, Алтынхужагай берәй шигырь сыгар әле тиһә, кешегә әселе, төрткеле һәм башка үзләрне көлкеле итеп шигырь сыгарып китә торгайны. Менә мин бигрәк тә кыландым бүген нәйдән Алтынхужа Килдияровның кызының yeğeni kızının Daniel турасында. Укуга караһаң, укуда ул не? Йомшак хымак. Мин аны дәрестә әллә ни дәрес турасында һорамайм. Һин Хәмит сәсән тукымы, әгәр дә һин берәй шигырь сыгарһаң, ана торалы ул малай. Әгәр дә берәй шигырь сыгарһаң, мин тарихтан түгел, шигырың өчен отметка куяла куям ди. Сыгала, улатай мин тактага язала момент кына. Улатай мин шигырьне сыгардым, атсын куй. Куям, калай таһаң, шундай, тимәк мин уның белемен түгел, сәсәнлек ягын арттырырга тырышам. Шуның хымак, тимәк, бул буындар дәвам итәргә тиеш. Менә бүген дә күреп торабыз, уларның тукымдары мотор итеп сәхнәлә сыгыш яны һәм дөрес юл менән сыгыш яһанлар улар. Демәк, безнең Хәмит сәсән дә әйткән вакытта мировой судья булган ул. Патша вакытында, 10-нчы елда һәм башка елларда 2 тапкыр мировой судья һәм менә нидә Курайсалар ярышында бәйгеһендә. Демәк, Хәмит сәсән уның кияүе. Демәк, ул үзенә беренче урынды кешеләр, теге баһа бирүчеләр әйтәләр дә, юк, минең кияүем миңа караганда шәбрәк уйнаны тине үтендә. Менә уның гадел булуы һәм шул вакытта был сәсәндәр тукымы әле мин дәвам итәртим, баяла әйттем. Демәк, булырга тиеш, әле килергә тиеш сәсәндәр. Габит сәсән Аргынбаевның тукымдары тагы ла ишлерәк. Уларга үткерлек, тура һүзлелек хас. Телгә шәп, зиһендәре асык, холыктары сая тиләр улар хакында. Хәмит сәсәннең балалары мөгаллимдәр, галимдәр булһа, Габит сәсәннең yeğenләре хәрбидәр, итәкселәр.
Мөхәммәтшә Бораңғолов ошо ике сәсәндең күңел киңлегенә һәм тел байлыгына, рухтарының ныклыгына, белемнәренең тәрәнлегенә иҫе китеп, улар башҡорт халык ауыз тел ижадының 100-дән 90 өлөшөн белә бит, дип яҙып ҡалдырған. Туған ерім еркейім, білебей тиген илкейім, табиғаттың гүл бақса, құқланып көз хирпейім, көкке ашқан таударым, зифа екен талдарым, баш ұсында құштарың, кибәшат тауыштарың, ұжмақ емле ейдерің, мәтрүшкені сейдерің, ер елек, құра елек, яман силек-силек, туған ерім еркейім, білебей ғазиз илкейім, тарихтарда ізің бар, әйт атырған сөзің бар. Балтас ері түн яқта, яузар үткен бұл яқта, салауаттың іздерін хақлай туған ерлерім. Батырша деген улан хаман ислей яқташтар, Батыршаның нәзілін давам ете балтастар. Эй, югірік танып хыл, ярзарындағы ұру, көрген батырша яуын, хақлай салауат қанын. Башқұртыстан балалары келген бүгін йыйынға, бұнда тарихты яратқан, білімлілер йыйылған. Баймак, Балтас яқтарында сол тарих тұташтырған, бүгін бізді ұсыраштырған, бітімізді дуслаштырған, йыйын асылған бұнда. Хаумығығыз милләттәштәр, хәйірлі күн, қан кәрдәштәр, Балтастардан қойнар сәлем. Ырымбурдың өлкәһе бит башҡорттоҡо булған ер. Орскиҙың далаһында бар ырыуы артҡан ер. Уҡ һаҙағын ҡулға алып, булат ҡылысын ҡынға тығып, барымтаға дошман килһә, арысландай сиген һаҡлап, ырыуының йөҙөн аҡлап, ҡатын-ҡыҙын намыҫын һаҡлап, батыр булып ҡалған ир. Был балалар күк бүтә башка балаларда беҙҙең бик матур итеп Урал батырҙы быуындарҙан быуындарға еткерер, халыҡтың иманы икәнен аңлар һәм шулай Урал батыр эпосында нисек өйрәтелгән, шулай итеп дөрөҫ итеп йәшәү юлында барыр дип әйтергә итәм инде. Шулай итеп балалар бик риза. Ғалимдарға, ойоштороусы ошо Баймак ерендәге кешеләргә беҙҙең бик рәхмәтебеҙ ҙур. Киләсәктә лә ошондай байрамдар булып торһон һәм халыҡ бында ағылып торһон. Урал инде ул. Урал тауҙары беҙҙең өсөн ниндәйҙер бер иман урыны тип уйлайым мин. Сөнки бөтә яҡшылыҡ, бөтә нимә бөркөлөп тора бында. Шуға күрә балалар да нисектер бында үҙҙәрен икенсе төрлөрәк, илһамлыраҡ итеп һиҙәләр һәм шулай дауам итер дип уйлайым. Сөнки беҙҙең балаларға беҙ һөйләп биреү Уралды бер әйбер, үҙ күҙҙәрең менән күреү икенсе әйбер, бына Ирәндек итәгендә булыу өсөнсө әйбер. Беҙҙең уҡыусыларыбыҙ Баймаҡтың бай тәбиғәтен күреп һоҡландылар. Талҡаҫ күлендә һыу кереп, рәхәтләнеп, ҡыҙынып, ял итәләр. Һәм бик күп Башҡортостандың балалары менән, төрлө райондарҙан килгән балалар менән таныштылар, дуҫлаштылар. Киләсәктә инде беҙҙең пландарыбыҙ тора инде. Алла бирһә, конкурста ниндәйҙер еңеүҙәр яулап ҡайтһаҡ, һәм үҙебеҙҙән ошо алған, Баймаҡ ерендә алған тәьҫораттарыбыҙҙы ҡайтҡас инде үҙебеҙҙең тыуған Балтас районында үҙебеҙҙең халыҡ менән, уҡыусылар менән, уҡытыусылар менән уртаҡлашырбыҙ. Уларға үҙебеҙҙең ошо да үҙебеҙҙе күрһәткән
визиткаларыбызды ла инде, номердарыбызды ла улар алдында сыгыш яхарбыз дип өметләнеп калабыз инде. Безнең Көмязы авылында 2нче ел башкорт теле һәм әдәбияты укытыла башланы. Һәм 1нче ел булуга карамастан былтыр безнең 2 укучыбыз Хайбулла районында катнашты. Һәм быел шулай ук конкурс игълан итү белән бу бәйгегә безнең башкорт теле 5нче класстан 9нчы сыйныфка тиклем укытыла. Менә шул укучылар арасында башта конкурс оештырдык. Соңыннан шунда йенгән балаларны республика күләмендәге бәйгегә катнашырга сакырдык инде. Улар бер төрле илһамланып, дәртләнеп, барыга теләп, шул хәтлем әүзем катнаштылар инде. Безнең Көмязы мәктәбеннән 2 укучы алып килдем мин бүген. Бере Урал батыр эпосын һөйләне һәм икенчесе үзенең авторлык кубайырын һөйләп күрһәтте. Безнең әле укыту башлавыбыз октябрь айынан гына башланды. Шул арала әле телде лә яхшылап өйрәтергә кирәк. Мәктәптә генә өйрәтү менән балаларга бер-бер белән һөйләшү җитешмәй. Димәк, барыбер өйдә һөйләшү, өйдәге мөхиттәге һөйләшү мөһимрәк. Өйдәге һөйләшү бик мөһим. Чөнки ата-әсәләр лә белмәгән балалар бар бездә. Урыс телле балаларны укытабыз бит инде. Шулай ярдәм һөнәргә туры килә. Менә әле шул балаларның менә бүген без тагын бер бала әзерләгәнек, авырып китү сәбәпле килә алманы. Башкорт телендә бер сүз белмәй иде. Мен шул балалардан сүзләрен, выраженияларын өйрәтеп, эпоска алып килергә. Безнең бит хыялыбыз катнашу, башкорт балаларының уй-хыялдарын, ничек итеп яшәүләрен, ничек итеп аңлы үсеш алуларын безгә үз күзләребез күрәбез килде. Һәм изге, матур, баймак җирендә килеп, ихлас, матур каршы алулары, ул хуҗаларның ихласлыклары, үзләренең кунакчылыклары белән тан тоткан баймактың матур талкас күзләрен күреп, матур тауларны күреп, безгә әллә нисә елларга җитерлек шундай күңелләргә хис, шундай үзебезгә дәрт, дарман алып кайтабыз. Укучыларның арасында менә бәлки фәнни эш белән шөгыльләнергә теләүчеләр булыр. Әле ундайлар бар, янып йөрүчеләр дә бар. Менә мин үземә хәл иттем, мин Урал батыр эпосын өйрәнсәкме дигән укучылар бар безнең арада. Монда без Карыйдел турында сөйләдек инде, үзебезнең район турында аның ничек әзерләнгән, без шуннан соң нинди ырулар бар икәнен, 4 ыру менә шушының турында. Балалар өчен нидер ачыш булды, алар беләләрме моңа тиклем? Юк, балалар өчен бу зур ачыш булды инде. Менә шушы Савин Фидаил дигән укытучы белән сөйләштек тә, менә шушы лайттырып рәсемнәрен ясап алып килдек визиткага. Бәлки бер киләһә килгәндә шул балыксыр уларның киемнәрен, гореф-гадәтләре, йолаларын да асыклабрак сөйләргез. Без шулай сөйләрбез дип торабыз. Бер урман башкортлары бу ялан яклар. Урман башкортларының бер киемен дә алып килгән, карап тордык та, анда иске кием кигән кешеләр юк, шуңа күрә без ул киемне кимәдек. Шуннан үзебезнең якта безнең корт карыйлар, бал бар, biz күчтәнешкә бал алып килдек. Әлбәттә, кала шартларында балаларды башкорт халкының гореф-гадәтләрен аңлатып, уларды шундай байрамдар оештыру ул бик авыррак. Шулай булса да без төрле байрамдар, менә карга буткаһы узгарып ташланык быел, Кәкүксәен калды мәһән кыш узгардык, көз аулак өйләр узгарабыз һәм бейеү фольклоры түгәрәгенә мин бигрәк тә игътибар итәм инде. Халык иҗаты менә аларны үзегезгә арбай һәм. Шуның менән мин аларны ылыктырып, улар бик теләп йөриләр. Янлык ургасы булһа, ирле бисәли икәүһе йөрәгенә һайлаган. Үлән йомшарган тотһа, кара хөлүк кадаган. Хөлгүнән хурдырып, фанды һуһын яһаган. Бала үсеп еткәнсе, үзе янлык тоткансы. Баш йөрәктә ашаудан, һуһынга куаны сүдән. Балаларын тыйгандар, ис ярамай дигәндәр. Вай үсәһен көн үсеп, балалары ис белеп, монда бер ян шулмаган. Бездә тотып куйырлы, үлем монда булмаган. Егет, үзең тыңланым, эс сереңдә аңланым, шулайдыр дип уйланым. Мин бер батша кызымын, кызларының зурымын. Егет, уең уй булһын, бер зур майдан корайым, батырлыгың хынаем. Булатым бар еракта,
Әсән биргән бүләккә майданыма шул килер, батыр булһаң ул белер. Атаһына ялбырып, кызыла килеп еткән ти. Атакайым, күйсәле, юкка әрәм итмәле. Кияү хайла үҙең тип, миңә биргән һүҙем бар. Был егетте хайланым, кияүем тип уйланым. Һөйләшергә был егетте хис янына ҡуйманың. Атакайым, күйсәле, юҡҡа әрәм итмәле. Тип ҡыҙы әйтһә лә, ҡанлы йәшен түкһә лә, ҡыҙын һүҙен алмаған, хис янына ҡуймаған. Утҡа төшһә, янмаҫтай, һыуға төшһә, батмаҫтай, ел дә ҡыуып етмәҫтәй, тауҙан таштан өркмәҫтәй, ир егеттән бүтәнде үҙенә тиң күрмәҫтәй, типһә тау-таш сырғытып, сапһа диңгеҙ ярырҙай, ауырлыҡта, тарлыҡта, һиңә юлдаш булырҙай. Күктә тыуып, күктә үҫкән, ерҙә тоҡом йәймәгән, әзрәкәнең дейеүе мең йыл ҡыуып тотмаған, әсәйемдән бирелгән донъялағы йөрәгем, үҙем һөйгән егеткә бирә торған бүләгем. Сәләм һеҙгә ҡунаҡтар, сәләм һеҙгә баймаҡтар, сәсәндәргә бай яҡтар. Тыуған ерем данлы Сибай, атай салым ирәндек. Рәхмәт тибеҙ ғалимдарға, күп нәмәгә өйрәндек. Кемдер булыр 13-сі, кемдер булыр 1-сі. Бәйге беҙҙе осраштырҙы, дуҫлыҡ булһын еңеүсе. Бөргәндәрҙең изге аманатын, еткерербеҙ килер бу атҡа. Беҙ бит Сибай тоҡомдары, ирешербеҙ дуҫтар моратҡа. Бер-беребеҙҙе ҡаҡмайыҡ, бер-беребеҙҙе яҡлайыҡ, бер-беребеҙҙе һаҡлайыҡ, бер-беребеҙҙе һурламайыҡ, бер-беребеҙҙе маҡтайыҡ, бер-беребеҙҙең ышанысын һәр ерҙә лә аҡлайыҡ. Килгәнһегеҙ бәйгегә, йәмле баймаҡ еренә. Әйтер һүҙегеҙҙе әйтеп, уран һалыр сағығыҙ, атҡа менер сағығыҙ. Баш өймәһин, башҡортом, йәш түкмәһин, башҡортом. Дуҫтар менән ил тулған, һинән етер бер оран. Ҡойолмаһын илдә ҡан, аҡыл заты булып ҡал. Һиндә шәрек нуры бар, һиндә ирек ҡуҙы бар. Дәүләт тигән даның бар, башҡорт тигән затың бар. Әхмәт Сөләйманов. Эпосы булған халыҡ боронғо халыҡ. Башҡорт халҡын эпостары Уралтауға мәңгегә ҡаҙаҡлап ҡуйған. Яңауылдар килгән, Краснокамдар килгән, Валташ килгән, Борай килгән, Тәтешле килгән, Туймазы килгән, Октябрьск килгән, Нефтекамск килгән. Шундай ихлас ҡатнашалар. Ихлас ҡатнашалар, өйрәнгәндәр, беләләр, ятлайҙар. Шуға күрә нисек бына шуға ҡалмаҫҡа мөмкин. Балалар менән таныштыҡ снапта. Һәм менә шуға күрә ул төбәктә бына Дүртөйлө төбәгенә хәрәйтәйгенә дүртөйләр ултырабыҙ. Райондың мәғариф бүлеге мөдире Фирдәт Шакиров башҡорт теленә ҙур иғтибар бирә. Һәм мейҙең районның хакимиәт башлығы Рауил Дәүләтов ғөмүмән бик ваҡытлы. Ул һуңғы ваҡытта, һуңғы бына 1-2 йылдан да бөтөнләй туған телгә, башҡорт теленә булған ҡараш, башҡорт культураһына булған ҡараш ныҡлы яҡҡа үҙгәрҙе. Һәм бына беҙ шуларны әле күреп ултырабыҙ. Әйт тиһәгеҙ, әйтермен, һеҙгә әйтер һүҙем бар, әйтергә хоҡуғым бар, әйтергә нигеҙем бар. Гүзәл Башҡортостандың төньяҡ көнсығышында, ҡалын ҡара урманда, Болмозо ауылында, тәү башлап ҡояш күргәнмен, тәү башлап көлгәнмен мин. Исемем минем Гөлназ, балыҡсы руыбыҙ, тамғабыҙ балға инде элек замандан бирле. Шүлгән һиңә минең яуабым. Мин йәштәр исеменән килгән
хәзерге яш хомай. Буындарды буынға ялгай кыланган, үз тарихын хаклаган, үз намысын паклаган яшьләребез бар безнең. Телем дип, башкортым дип, Башкортстаным алга китсен дип, тырышып йөргән, янып яшәгән эпос батырларына, халык хәтеренә һәйкәл куерлык яшьләребез бар безнең. Акбатка менеп, кулына алып, ул хадакай дигән коралын, аямаган янын, түккән канын, һис бирмәгән башкорт Уралын. Һай Акбарин! Килер буын белеп канундарды, тарихтарды укып ятларбыз. Хырармын Самраудан, хырармын Хумайдан, хырармын Шүлгәндән, хырармын Уралдан. Дөньяның сиренә барыбер төшермен. Улар әйтер, яшәтәйек халкыбызны, телемә ян өргез, ян шишмәне уртлагас та, Урал тауга бөркегез. Күбәеп һәм ишәеп, яшәйек был дөньяла, башкорт телен үстерәйек, гаиләлә ояла. Урал батыр эпосында һүрәтләнгән вакыйгалар бөтә дөньяны һыу баскан дәвер, туфан калккан замандардан һуң йер йөрендә яңа кешелек цивилизацияһы Уралдан башлануга ишара итә. Һинд, Иран һәм Ари халыклары үзләренең тәү төяктәре дип Урал тауҙарын иҫәпләй. Безнең эпоста башҡорт халҡының донъя барлыҡҡа килеү хаҡындағы аң белеме, шуны нисек күҙ алдына килтереүе, мифологик ҡараштары сағыла. Эпос геройҙары халҡыбыҙҙың мифик батырҙары. Урал батыр йыһанды һәм йәшәү үлем серҙәрен аңлатҡан тормош һәм кешелек дәреслеген хәтерләтә. Урал менән Шүлгән исеме Көньяҡ Уралдағы ер-һыу, тау-таш атамаларында йыш осрай. Уларҙың исемен генә түгел, эҙҙәрен дә эҙләүсе кешеләребеҙ бар. Мәҫәлән, Әбйәлил районынан Ислам Ирғалин Шүлгән мәмерйәһендә Урал батыр менән Йәнбикә эҙҙәре тигән һәүәҫкәр фильм авторы. Был фильмды төшөрөргә уға Әбйәлил район хакимиәте, халыҡ мәғарифы идараһы, Таһир Күсимов исемендәге гимназия һәм шәхси эшҡыуар Сәғитовтар ярҙам иткән. Hemen de mamutlar, muhtemelen bir kişi öğret ettiler. Bizon. At öğret et. Ne bilmiyorum. Bölmedim. Ya güzel. Batar kan biasa tu mana? Hendak kalau kaya mas, saya tak terlalu ini. Batar kan biasa tu mana? Әлбиттә, һәүәҫкәр фильмдарҙы күрһәтеп, беҙ бөтә ил менән ябырылып, Урал, Шүлгән эҙҙәрен юлларға, Шүлгән мәмерйәһе кеүек изге урындарыбыҙға барырға саҡырмайбыҙ. Киреһенсә, халҡыбыҙҙың дөйөм төпкө аңы айырым кешеләребеҙҙә нығыраҡ сағыла. Улар эҙләнә, күберәк белергә, аңларға теләй. Әммә яуапты һәр кем яңғыҙ үҙе генә түгел, фән, хөкүмәт, махсус ойошмалар ярҙамында тапһын ине. Кешене Хоҙай Тәғәлә был донъяға яратҡандыр, бушҡа түгелдер тип уйлайым. Сөнки уйлап ҡараһаң бит, рус әйтәйек, обидно булыр инде бит. Күп мына кисерештәр күңелеңдә кисереп, аҡыл йәбеп, вдруг бер көндө һин юҡҡа сыҡты ғой. Тик ул нимәләр ҡалырға тип бит инде. Быуындан быуынға ҡалғандыр. Мына Урал батыр эпосын алып ҡарайыҡ. Мына бөгөнгө көн фән бит инде көсһөҙөрәк дип әйтәйек. Доказать өсөн, что ҡасандыр бер цивилизация булғанмы, булмағанмы дип. Йөрөтөләр бит уйлар. Булған, булмаған, булған, булмаған дип. Мына ошо балаларға әкиәттәр уҡыйым инде.
қатыным ішлеген мәлді мен бош уақыттарда отырам, балаларға әкеттер оқимын. Саны қайыра өзімді әкет өреп шығарам, саны Орал батыр эпосін қолға алдым. Әкетке о бірде оқшамаған, фән төбенде жатар. Сан елден өтер башталы 2 ел елеген. Қазір таптым мына географический нөмірлерді, ысынлапта деңгіз болған ба бұл Орал таударын тектен, қасан болған, несік Орал таудары барлыққа келген. Шул айтып сағаштыра баштадым. Орал таударын болғанға тектілім, неме болған. Сол мына фән бүгін күнде айта 550 миллион елелік үлкен болған бір континент ортаға ярылығы, ортағында океан барлыққа келе. Сол океанда қоры орында қалады енді. Орал батыр эпосында ярылып кетті. Янбеке, Янберлік қарттан, Янбеке қарсы келген мәлді, қоры елдерге ебет, терияғын деңгіз қаплаған болған. Сол мәлді айтып кетерек, осы орында айтып кетерек, сүлген образа, как кері образ, сол кері, сол қалықтылықтарды хәулен бастырайды. 370 миллионлық 2 континент жарылған континент кері қосыла башлап, үсіде шу мәлді Орал таударын көтерелер. Вулканический, вулкандар балыққа келе. Бұл өтіне образ ғайны Хомай білін, Хомай, Ақбозат, Орал батыр образдары өтінде. Олар Орал таударын якобы көтергенде айтып. Нештеппен, если цивилизация болған бұға бұрын қасандыр өт. Нештеппен бізге өт, ондай мына зашифрованный форме өт. Психик көз берген гиганттарда қалдырған. Хомай, Ақбозат, Орал, Шульген, түрлі деуіздер бетінде, үлкен-үлкен образдар бетінде. Мында әйтірге қарас, скорее всего, кешенек психик көзін өттірісін, көңілін тәрбиелерісін. Біз яшаған ері бет, хау білен тұлы. Біз өді бет 2% хаудан тұрабы, мейі 90% хаудан тұрабы. Біз информацияны шол хауға бере өді бет. Біз өді бет мұна яшаған жерде өді бет содержать етіп тұрабы. Әгерде біз шүлген мақ отрицательный мышление білен өлім халы бөтерге үйрек, біз өді бізді хау білен кері қаплайсақ. Әгерде енді яқшы образына, Орал батыр берген образдардан ешеп, туған елге мөхәббәт уятып, терияңа яқшылық беріп яшәһәк, біз осы Орал таударын тұтып тұралабыз. Біз фәнні канундардан шығарға тиіс түгілбіз. Мына дүния фәнінде шундай юл күзетілі. Біріншіден, олар әр вақыт археологияны мифологиямен бейлейлер. Мына әр біз Баймақта, бұрынғы ари қалаларын тапқаз, мына еш студенттар шул археологический раскопкаларға қатнашырға тиіс. Сенки тек бұл шәбәр болмаған. Башқұрттардың бұрынғы қалалар болған, жоқ. Әр бір башқұрт факультеті студенті ай-хайын бұл сетіп, шул Байыш янында, Баймақ районында шул бұрынғы қалалардың раскопкаларында археологларға ярдам етіп ятырға тиіс. Оның бұрысы. Оны бір, екіншіден мен бір қарайбыз, археология немені аңлатау. Мына дүния ғалимдары шул бұрынғы Египет, Мысырдың тарихын археология аша түзгендер. Мына әдір ниндейгіні Мысырдың бұрынғы тарихы болмаған 4000 ел біздің эраға теклі. Біз аны хатта йыллап түгіл, әр йыллап та біләбіз. Аны бүтәхілі археологтар ішлеген. Шуға қарата біз Башқұртстанда әдірінде Орал эпос мәктәбін түзігіз, біздің милли мифология һәм фәлсәфә мәктәбін түзігіз, бізге бик күслі археология мәктәбін түзіге керек. Çünkü mifologiya bilan arxeologiya qo'lga qo'l bora. Bizde bilibizse so'nggi yillarda Ural Batır eposin ingliz tiline tercüme ettiler. Ol Bashqurt tilinden to'g'ri tercüme Rahimova degan bir apay tercüme etgan Şulaq Shafiqovning ingliz tiline tercüme kitapları var. Sag'it Shafiqovning. O'sha kitaplarda mana o'ylayman de nese kerakdir mana Madaniyat Ministerligi, Matbuot Ministerligi bu kitaplarda tek Bashqurtostanda gana taratmagandan ko'proq chet elga ingliz tilindagi kitaplarda sig'argandarini. Ул безнең менә кәштәләрдә бидәп кенә тормаһын дигән. Чөнки без үзебез башкорт телендә хәле безгә итә, без аны укыйбыз, аңлайбыз. Әмма ошо бик күп матди акса ягынан сыгынак акса түгеп сыгарган бу китапты без беренче Türk Soy аша бул һәм башка оешмалар аша, ЮНЕСКО аша, чит илдәге Европаларга, Америкаларга китапханаларга, үзәк китапханаларга таратаган иде. Бул Сорос аша
Бұл біздің халқыбыз үшін бик зур файда болар ине. Башка халыктар да белер ине. Һәм біздің Урал батыр эпосын киләһи елларның берендә ЮНЕСКО кимәлендә үткәрүгә лә бик зур этәргес булыр ине дип уйлыйм. Дөньяла мәңге калырыш, дөньяны матур төзегән, бахты мәңге бидәгән. Ул да булһа яхшылык, күккә лә осыр яхшылык, утка ла янмас яхшылык, телдән дә төшмәс яхшылык. Бары эшкә баш булып, кешегә лә, үзеңә лә мәңге яшәр аш булып. Урал, күрдегез барын күзмен, һыу уртлаган аузыма, диюзәр тулды яумен, йөрәгемде телделәр, кулдан көсте алдылар. Халкым һезгә шуны әйтәм, уландарым һезгә әйтәм, уем үлдәрнең, барында дию буласак, усаллыгын кыласак, исегезгә керәсәк, диюзәнең кыһыры барыгызга тиясәк. Шуннан барың үләсәк, күлдең һыуын эзмәгез, хараплыкка төшмәгез, диюзәргә буй биреп, кул каушырып тормагыз, диюзәргә яу асып, диңгезне диюзән әтсеп. Ердә торлак табыштым, кешеләрне яуздан коткарырга тырыштым. Мен һәм бузат бар ине, кулда булат бар ине, яу тупларлык еремдә талай илем бар ине, кулдаш булыр илемдә батыр изләр бар ине. Шулар кадерен белмәнем, батырлыкка махаеп, кәңәш кырып торманым, яңгыз башым уйланым, уңмас юлды хайланым. Улантарым тыңлаң һезгә әйтәм, бигрәк илем һиңә әйтәм. Батыр булһаң да, батыр беләкле тыуһаң да, илдә йөреп ил күрмәй, тубыгыңдан кан кисмәй, йөрәгең батыр була алмас. Явызга юлдаш булмагыз, кәңәшсез эш кылмагыз. Әзрәкә сабып караган, утта бөркеп караган, Уралга ут бөреккәндә, һыулар кайнап торган тей, Уралды усапканда, күк күкрәп торган тей. Урал унан үлмәгән, хушынан да таймаган, булатыны алганда, әзрәкәне сапканда, кылыз диңгезгә сумган, ер һелкенгәндәй кылган. Әзрәккә һушы йыгылган, имәне зур кәүдәһе һыуды урталай бүлгән. Халыкка менеп торарга, яйрәп хәл ярга, зур бер яман тау буган. Урал алга сапкан тей, аты диңгез ярган тей, аты барган урында һыу алмаслык юл булып, зур тау калка барган тей. Һыу эсенән бары халык шунда сыга барган тей. Дүрте бердән укталып ябешкән тей батырга. Урал тотып береһен олактырган батшага, калган өсөһен бер юлы ярандары алдына. Ер һелкенгәндәй булган, ярандар да, батша да, олактырган батыр да талканга калган тей. Күздән гаеп булган тей. Кан илаган әсәләр, хыктап торган аталар, кулы бәйле балалар барыбыны күргән тей. Ябырылып Уралдың бары янына килгән тей. Тәңре бирмәс ярдәмде, безгә егет аткардың, ил каплаган явыздың, утлы яуын актардың. Инде егет нишләйек, ниндәй бүләк бирәек, ниндәй бүләк бирәек, нитеп әйтеп зурлаек, Киткән шүлгәндә, осраган тей бер картка, ни эзләгән был якта, килгән сакта юлында, осраганын бер картка, барын һөйләп биргәс тә, был карттагы шүлгәнгә, сер яшермәй, ис тартмай, болай дип әйткән тей. Һин осраган ул бабай,
Минең кустым булыр ул, минең менән бер илдә тыуып үскән ине ул. Уның йөзе хәзер дә ап-ак һакал сал карттыр. Сак янына асрардай, үзе каушау ябыктыр. Бына мине күрәһең, бер егеттәй тиерһең. Уны кустым тигәнгә, был карт алдай тиерһең. Уның сере шул егет, шуны яхшы бел егет. Безнең илдә бар кеше лә, өлкәне янәше лә, барыһы ла тугандай, бер әсәнән тугандай. Илде талап йөрмәскә, кеше канын коймаска, ил ыньыһын яшереп, ергә күмеп куймаска. Кызга әсә булганды, хур әсә дип кәметеп, балаларын һыуга атып, унда юла кылмаска дигән илдең анты бар. Кустым шуны тотманы, көсе еткән яндардың барын кырды тукманы, кыйратты ашаны. Шуга уны был илдән, тыуып үскән еренән, бүтәһе лә берлектә ситкә куып ташланы. Хәзер илдән еракта, үзе яшәй тарлыкта, гомере үтә зарлыкта. Шуга уның төз башын үлем картлык капланы. Дигән үзе җиткәс, шүлгән эште аңлаган. Был илде барып күрергә, ни барыны белергә, карттан юлды һораган, карт яшермәй һөйләгән. Урал батыр эпосын башкарусы яшь сәсәндәрнең бөтә республика бәйгеһендә эпосты иң оста һөйләүчеләр билдәле булды. Айрат Атаңгылов, Елайыр районынан, Гөлназ Ильясова, Авыргазынан, Рәшит Юмагужин, Өфөнән, Роза Нафикова, Дауан районынан, Лена Даянова, Бакалынан, Зөбәрҗәт Әминева, Баймак районынан, Әлия Таймасова, Хайбулланан, Хәмидә Хәмидуллина, Өфе ҡалаһынан, Руслан Шәрәфетдинов, Бөрйәндән һәм башҡалар. Эпосты оҫта башҡарыусы һәм яҡшы белеүсе командаларда билдәләнде. Баймак районы, Сибай гимназияһы, Йылайыр районы, Ғәзиз Әлмөхәмәтов исемендәге гимназия, Тәтешле районы, Рәми Ғарипов исемендәге гимназия командаһы, Баҡалы районынан, Әбйәлил районынан, Көйөргәҙенән һәм Асҡындан килгән командалар иң көслө командалар дип табылды. Башҡортостан Мәғариф министрлығы үткәргән был бәйге Урал батыр эпосын башҡарыусы балалар өсөн йәш сәсәндәр мәктәбенең бер күренеше һәм ғөмүмән ҙур эштең башы ғына.